Detik-detik terakhir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Senin yang menggetarkan Madinah. Di saat dunia terdiam, langit pun menangis. Inilah detik-detik terakhir manusia paling mulia meninggalkan bumi. Di kota yang tenang, di tanah yang diberkahi, di sanalah cahaya Islam pernah bersinar paling terang. Kota itu adalah Madinah. Di kota inilah kisah paling menggetarkan dalam sejarah manusia terjadi. Detik-detik terakhir kehidupan manusia paling mulia, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Awal sakit yang menggetarkan hati. Pada tahun ke-11 Hijriyah, Rasulullah mulai merasakan sakit. Awalnya demam, lalu semakin berat hari demi hari. Tubuh beliau melemah, namun hatinya tetap kuat. Di tengah rasa sakit yang begitu hebat, beliau tetap memikirkan umatnya, bukan dirinya. Hari-hari terakhir yang penuh cinta. Saat sakit semakin parah, beliau dirawat di rumah istrinya tercinta, Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu anha. Di sana, beliau banyak berdoa, banyak berzikir, dan sering mengucapkan dengan suara lemah, "Umatku, umatku, betapa besar cintanya kepada kita." Bahkan di ujung hidupnya, pesan terakhir untuk umat, walau sakit, beliau masih berusaha ke masjid. Namun akhirnya, beliau tidak lagi mampu memimpin salat. Beliau menunjuk sahabat tercinta, Abu Bakar As-Siddiq, untuk menggantikannya menjadi imam. Seolah memberi isyarat bahwa waktu perpisahan semakin dekat. Beliau terus berpesan, jagalah salat, perlakukan sesama dengan baik, berpegang teguhlah pada ajaran Allah. Khutbah terakhir yang menggetarkan dunia. Beberapa bulan sebelum sakit itu, Rasulullah berdiri di hadapan puluhan ribu manusia di Padang Arafah pada haji terakhir beliau. Suasana hening, langit terbuka, dan beliau menyampaikan pesan perpisahan kepada umat manusia. Beliau bersabda, "Wahai manusia, sesungguhnya darahmu, hartamu, kehormatanmu adalah suci. Jangan saling menzalimi, jangan kembali kepada kejahilan. Semua manusia sama. Tidak ada kelebihan Arab atas non-Arab, tidak pula non-Arab atas Arab, kecuali ketakwaan." Beliau berpesan agar umat berpegang teguh pada Al-Quran, berbuat baik kepada wanita, dan menyampaikan ajaran Islam kepada generasi setelah mereka. Lalu beliau bertanya, "Bukankah aku telah menyampaikan?" Semua menjawab, "Ya, wahai Rasulullah." Beliau menengadahkan tangan ke langit, "Ya Allah, saksikanlah." Seolah beliau tahu, perpisahan sudah dekat. Senin yang menggetarkan dunia. Hari itu, Senin pagi, 12 Rabiul Awal. Rasulullah bersandar, kepala beliau berada di dada Aisyah. Beliau memandang ke atas, lalu mengucapkan doa terakhir, memilih kembali kepada Allah, menuju kehidupan tertinggi di sisinya. Dan saat itu, Rasulullah wafat. Kesedihan yang tak tertahankan. Seluruh Madinah diliputi kesedihan. Para sahabat seperti kehilangan matahari. Dunia terasa gelap. Lalu Abu Bakar berdiri dan berkata, "Barang siapa menyembah Muhammad, maka Muhammad telah wafat. Barang siapa menyembah Allah, maka Allah maha hidup dan tidak akan pernah mati." Hati umat pun perlahan tenang. Meski air mata tak berhenti mengalir. Pemulasaraan dan pemakaman. Jenazah Rasulullah dimandikan oleh keluarga terdekatnya, Ali bin Abi Thalib, Al-Abbas bin Abdul Muthalib, dan anggota keluarga lainnya. Dengan tangan gemetar, dengan air mata yang tak tertahan, mereka memandikan manusia yang selama ini membimbing mereka menuju cahaya. Beliau disalatkan, bukan dengan satu imam, tetapi kelompok demi kelompok bergantian. Seakan setiap orang ingin memberi penghormatan pribadi. Lalu beliau dimakamkan di tempat beliau wafat, di rumah Aisyah, yang kini berada di dalam Masjid Nabawi. Saat tanah menutup makam beliau, hati para sahabat terasa hancur. Namun mereka tahu, beliau telah kembali kepada Rabb-Nya, dalam keadaan ridha dan diridai. Warisan yang tak pernah padam. Jasad beliau beristirahat di bumi Madinah. Namun risalahnya hidup selamanya. Namanya disebut dalam azan, dalam salat, dalam doa, dalam cinta miliaran manusia.
Setiap solawat adalah bukti bahwa cinta umat kepada beliau tidak pernah berakhir. Beliau telah pergi, namun ajarannya abadi. Beliau telah wafat, namun cintanya hidup di hati umatnya. Khutbah terakhirnya masih menggema, pesannya masih membimbing dunia, cahayanya masih menerangi zaman. Semoga kita termasuk orang yang setia mengikuti sunnahnya, dan kelak dipertemukan dengannya di surga. Amin.